Jotono no haino hai kha kaham bai lamsok phiro ITS Explore Tiprasa YouTube channel ni bwkhaktwi. Tabuk phai sokpaijak chwng Longtrai Valley Dolai Hangkorni bisingo khopjak, 48 Koromsora constituency ni bisingo bo khopjak Morasora amchaini Damodar Reang kamio. Tini o jaga chwng phai nuk phaikha nukhung khungsa belai kheno bigraja machaya manwngya, nai naikha hwnkhe bo mokolni muktwi yoro kha khamo. Takhuk khoroksa bisi kolokma romoi thongoro kwswkjak. Phayung hinjaknai bai tongwi tongjamani bo kaijakya borjakya. Tini bo phayung hinai bo kwrwikha swngcharo, tabuk sabo bai tongnai sabo bai chanai belai kheno kha khammani kok. Ata nini bumung hwnkhe kwma? Sontanjo. O, buktwi para o kwlai bo? Damodar. O, nwng bosi bwswk kha hala bodima khe je bikolongo khe himmaya rok thangmaya rok khe wng tongmo? O, bo tao wngkha 32 bosor rok akhna. O, 32 bosor rok. Hwnkhe nwng emne hwnkha khe ka kaijak kha? Ehe. Ani amphang bai se tongo. Ang je ni borok bai se. Kai ang phano bo thwi tha khe. O, ta khe sbo bai tongjak khe? Chini boi rok bai no tongjago chwng. Bini bwsa tin jona. O, nwng phayung khe thwi thangkha? Buphu thwimi emne khe? May mas 10 tarikh o. O, ma wng thwimi? Bini rugi rok wng thwi. O, ta hwnkha khe nogo je nogo tongnai, khorok bwswk rok tong? Borok buma bai khe bwsa rok tin jona, hai khe buma khe hai khe char jona, ama khe panch jona. O, hwnkhe bekhe rok chalai tongjak nogo khe? No tukta bwskang rok mai kaimor abo tongjago sa, abo bai cha tongjago. Parani neta rok? Naiya. Hwnkhe emne hwnkha khe phai rok de naiphaikha nono naiphaimo le? Naiphaio, naiphaio. Maiya, borok phai photo bai phaibo. Moha kam chuya. Ma hin sa khuinang khe? Borok ba mainai hin no sao wng khubai, aphano 6-7 bosor wng thangbai, moha khobor kwrwi thango. Buino khinai kwrwi thango na. Emne hwnkha khe chamo nungmo rok abo hai rok le chubachu rok ri riphai, kunu wngkor rok khe swk phai rok ri riphai khe abo hai khe? Riya. Je chwng chini chwng budi mai ma khe cha tongo chwng. Bata rok le madi mai jano? Bata muha maio. Emne hwnkha khe choli maya ne? Choli mai? Choli maya. Himmaya de sapo? Ekdom choli maya se. Je akhe de achukma tong? Pura santi gate khe santi gate se. Hwnkhe twi hor rok le bekhe kuja nang? Twi ho ma kuya, ano twi pho maiya. Saphai rinai o maiya. Nongkhak rok emne hwnkha khe supply rokni subida rok le twi rok phai phai? Phaiya. Kwrwi se kwrwi hinkhe. Twi rok emne hwnkha khe ma kujaya de nwng? Ma kuya. Hinai le kai nai de horo phone ko. Sapta o waisa waini rok le kukuphi? Sapta o ma kuya. Koi din kai ha nwng to twi kuya? Bosor se hisab hwnkhe twi ma kuya se. Nwng to bosor hisab, bosor rok de ka tongkha? Bosor, bosor, bosor se twi ma kuya ang. Ar de? Kurinai rok kwrwi de? Kwrwi. Akhe no ma tongjakha na ne? Je akhe no tong. Kuno para ni darok ko naiya. Para borok ko naiya. Hwnkhe nwngno cycle tekel abo hai rok bo riya ne? Riya. Sorkari babe? Riya. Sai rok de naikha emni khe neta rokno? Sai mano borok le body rok le oro office o thangnai di hin sa tong. Nwng office o se thangmaya hwnkha hwnkhe ba? Spono thang sainai ba nwng? Nwng sak sak se tak twi kumaya bosi bosi ka tongo. Mai rok le emni hwnkha khe chak de chamai phi? Mai rok le khosa bai o. Bing chari khe bo ma chakha, bing chari khe bo ma chaya, are wng tongkha na ne? Ar jano. Kutai rok pho o snung hang joto mle nini le hata. Snung hano twi no ma kuya twi. Bekhe himjak sa phunuk de maino? Himya ano je no. Mal le mal manya le? Mamaya, ani sori o. Matam phai phai tha. Thumo le mtwi jaga thuja phi nwng? No, no, haro no atuk klai thu na. Noksingo de thangye? Noksingo thu. Spot nang aro ni khe? Nwng ta achuk tongmo jaga ni spot noksingo tnang? O chai paran se aro no sa sa be. Asung na. Oke, ta. Aro no sina aswk ar thuna. Nini bumung khe kwma hwnkha mo ta? Sontanjo. Nini boyos rom sang khna tak? Boyos wngkha aini 35 wng tongkha. Je kaijak burjak rok maliya na nwng? O, ang ba songsar khe manya ba. Aini sori sa aini. Chaja jaya hwnkhe ba na? Jaya hwnkhe ba. Hwnkhe bata rok le bikhe thangla phi nwng? Reserve gari reserve khe ma thango, keha borok wngta ma thango na. Oh. Nwng twi bank o man? Munu Punjab Bank o. Oh, Punjab National Bank o? Oh. Thanai mas ni le emne khe bata rok mai mai kha? Abo ang khe bosoro waiha twi sao. Bo maso, mas keha rok khe thang khe hwnkhe bo gari bhara se reserve hwnkhe 700 800 thango. Bwsa rok mai tak emne hwnkha hwnkhe mase? 2000 le maio. Hwnkhe bosi kaisa rogo thango na ne? Bosi pung khe? Ek loge mota moti mai mina le? Maio. Emne hwnkha khe nini bata maimo puisa rok bai nwng ma khorcha rok khe? No, akhe abo twimo ba, no o twi khorcha rok chalai jao mao. Mai rok pai jao, khe pai jao na. Emne hwnkha khe nini buaijwk song rok bai tongja jao na nwng ta? Rok bai no. Bai tong jao. Nini ayung sa rok pho tong na le? Tongo. Borok khutham. Ration card pho kwrwi borok pho. Se. Tu to chalai tong jam se. Ration card pho kwrwi. Nini emne hwnkha khe ration card rok tong tong? Kwrwi, moha se kwrwi. Oh, borok ni ration card rogo le nini bumung tong tong? Kwrwi. Soba borok ni alada se. Oh, nini emne hwnkha khe personal ration card rok kwrwi ne? Kwrwi. Mungsa kwrwi. Borok se, neta rok se bona khe ba. Hwnkhe twma chaina muchung nwng tak emne hwnkha hwnkhe? Ang le chai muchungmo le bo nok twi ba o subida ba o se. Bo duita ba o se. Ang khe subida tongchuk ma khe. Bo para hwnkha bo? Damodar. Damodar Riyang para. Boi nini o je yakung yak maya, obo hwnkha khe nini ta kalai? Chini bai rok kalai khe. Oh. Bo baswk bosoro kakha imo je nwng malai phaimani amtwi khe? Kakha 10-12 bosor rok thagya se wngkha. Oh. Hwnkhe nini nong borok le tak? Chini nokni borok hamya kalaijak, hamya kalai thwi se paikha. Oh, bai pho thwimani? Thwikha, o sakango khe thwiyo, 2 mas rok se kana ang sini tongkha. Oh, haya kalai oi? Ta hwnkha hwnkhe i noi jala sobai tongjaja? Chwng bai phile tong phile. Oh. Nokhai barai khe chalai tongja ta kakhai? Ai, borok no oro habara kholoi, sakang para rogo thangoi, haba kholoi chalai tong phile. Noi jala no hwnkha hwnkhe yakung yak maya ba, nokno hili ma tongjakha phile no? Noi jala emne hwnkha kaijak boljak de wngkha? Kaijak ya. Oh. Ai philo, borok no oro haba khol jago, tang jago. Ai khe bele ma chakha philo, nok rok bo chaya, hok rok bo chaya. Sorkar nok rok bo manjak ya. Oh, sorkar nok rok bo maya khuno? Borok le manu chwng le borok manjak ya. Mungsa se maya. Emne hwnkha hwnkhe sorkari babe kunu sujug subida rok nok mane man? Borok manjaknai, mungsa se maya. Toi rok bo subida kwrwi hini khana mani nong oro, toi rok subida dui tongna kwrwi? Kwrwi, borok manjaknai. Toi rok khe nok borok nungja? O ringkuani nung phele, o watwi rok phai khe twi bo chaya, twi humul wngjak. Obo twi rok ma nung phele ta. Nong nogo ta khorok bwswk emne hwnkha hwnkhe chanai rok khai? Chwng masa bwrwi, masa bapele. Hwnkhe borok rok kam khai ai chaja japhile no? Lekha pora khainai rok bwrwi tong nong nogo? Borok basa bwtwi no bo lekha pora bo khai maya. Bopha bo kwrwi kha. Bopha bo thwi se paikha wngkha. Hai khe ma tong kha phele tabuk. Ama nok rok bo maya, nok rok bo mana muchung phele. Je sorkar ni samung je borok ta mano, tei rok bo kiya masa mana muchung phele. Manmani hwnkhe maya khe maya ma tong kha phele. Nini bumung khe boi? Sompoti hiya phele. Oh, oh. Sanani thangkha hwnkhe buphayungni bihik buaijwk belai kheno dormo gwnang. Buai handicap yakung maya thongro kwswkjakno tini bigra twtwi phano samung ako khaiwi mai khopcha charwui tini palogwi tonijago bo khajani takhuk tei bukhuksong. Chini Tiprasarok tabukbo obo hai khe kunai kunai jagai jagai kwlaijak tongo, sujuk subida maya. Belai kheno bigraja nai naikha hwnkhe mokolni muktwi kwlaio, kha khamo.